kubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Muno mwanchi umurigererwe getaseni kya Ndizi TV nabwo obwanso bumubusine cingakinde cingiyango kwarganime umurobiri wo komenya kuya umurobiri tokosemi wa manke cinjera cyo komenya buyake boce n'uwetanga kuri asamorere ye cingencho au bona litko lya rero nimba tomogenime umurobiri yoga ekeronda ito cyo kwanere goro yoborere bwa Measles nacho tumanya manke goro yoborere bwa Measles uburere bwigana kibogo cyase umubere aboigo naki ebiorokere bya embiri biga nacho tumanya na kiboko ringori wasecengetari na mono obwene bwa emburobyo buiga nacho tumanya boigo cinchera chiwetanga ibona muno mwancho murigere ngo kwarigani obeko gusanga na intwego ikomero imeyo murobero yiga eriyo tobeto wesemya amanke nyora sensemo ya Facebook nabagotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nabagotonyora wetera Ndizi TV News boigonya ko bwateri boliri yawo nabagotoma wetera senambera se screen yawo gagu eriyo tobeto kwemanya amanke no murobero koreto sore nanche Evelino Serango kwarigani osange nanche wika omero ekeronde tukoira libageriria bene iri umwarigano mugeni bari tukoria rero emanyekaniere ningo nasago toka mono edio tobeto guchaka umurobero karibu sana mugeni. Asante sana nabwo mwancho murigeria ningo na ndenga igo gutoka. Okay ese marieta nkoro ku Mocha Benard na wamenyete taunia na ende sengo kalere kasiane na sakoro ku mwisho wa rami ase kliniki yakoro ku Bemo Medicare Center. Ninde no mugako sana wone mambia bona iga asoko kwana na inwa abancho bategereri mono mbia mona se studio ko bakera mbia mona sengejo mwankaribishire tali rais konyara liba gavuneliga na ndi ngatu wakeranya sa ngambia mono ntuchiko sanga sama nganara manga na ndi osara maingi ndunyara ko batu kuligereria soborwere bwa Measles ase chideka chirebosyo bigodi to kwaligania omwancho motegereri o Ndizi TV kabana intu kurubuna watu wachaka mpaka tukukora mwanchi muri barona kwa igure uyo no mugeni beri tkoria rera sereta Benard ndo kwarigana tuchake ye maseyemo atutari gosari ya chinsa eri atumanyie oburere bwa Measles mborwere kyo babange bakwe Measles kore ndemba maitimborwere kyo na nene oburere obuiga nonde wensi bokori gose nabana igo bano mwanchi muri reri to basagoskare karibu sana ona chaga utumanyia Measles mborwere kyo buiga. Okay omwanchi omotegereri na ende sechinsi chiabona mambimbi ya mono na ende nko baregani na ende monyara kwa mogotegerera erinde tunyara kwa batogo semania tumanya ngoborwere bwa Measles sinki yako nyereta na ende Measles ninki na ende ntochiko manyanga kiego cha somobere na ende ntochiko manyanga kie ngekolia ningego ngole more affected than the other. So uyo raga nikoboli ase turanyara kwa batoko ko semania se mambia bono iga nigo togo sabanga otomoko boli kwao ase Ndizi TV screen yali tunyara kwa batoko semania na kwegerania gwetera soborwere oboiga asogo chakera nigo ntete ko batebinga oborwere bwa Measles no borwere bo ndabasoko bo describe ase songo nga it is a contagious disease. It's a very highly contagious disease and it is brought by a virus. Yani nga oborwere oboiga contagious ni gemineti nga oborwere oboiga ni gobole ensenchira yogo kunana contagious, that is a contact. Then naende karodo kuligere mono oborwere oboiga ngo affect bole kero muntu naende nigo kero muntu buno iboire ase bukuma bwenseiga kero yo mona abo bwato borwero boiga lakini mono nigo borwero bo affect abana abo balense emyaka 5 na endo borwero boiga nigo bole kocha ko bomanya is very easy na ende omonte keranyore ko bakonyora borwero buno boiga nkonyare kanere nga omonto igana bwate chi science to chiko kororekana soborwero bigase karo omonto bwate ne chire chiko bwati omonto kororekana ole na maiso ago ekero kurigereria sa maiso chi side ga kororora maiso ago ni garamba bariri korangana manyinga abande bakwira kanya banga batanga ne chi allergy but it's not allergy. Yes. Ni go borwere
bogo chicha ama isako balira naende sometimes umuntu nabo kurigamora sometimes umuntu nabo korosa sometimes nabo ukoroka igo mono buna abana nigo bakobonyora maybe korwase abayibuli babo naende maybe omongina kero bugoreti omwana oyo iga onye tokoba onye twaringe in treated, that is a vaccine kere nere ko koligikoba era konyo soburero bwiga measles kulingana na twarigereria se bitabu goseso masomo iga measles tebwati riogo the only thing is to prevent yeah bono watire monne konyore koria abana bakeba below 5 years kero kena nte basinge nchaba ba immunity abere logo se na se kyo konyora bare likely konyoro burero kero ko compare na banta bane okay gwetera so burero bwo konyora so mwana sometimes we can say nga immune yabo nabo konyorere compromised gose omwana oyo igo konyora nga maybe ngina buna mubugoreti tare tachieti clinic kulingana buneta keire naende kero mwana oyo iga konyora burero bwiga ni gwetera maybe mamo mwabo during birth na biko nyare kana nyaye ko banga amanyinga mamo mwabo nyata bete treated well amwambukira so mwana oyo because kero mwana ora so musigo nkonyare kana ya nyare ko banga amanyingo mwana agotumeka narongi nagotumeka naenderende kero togoteba nga about immunity comes from the mom because omongino nero kobori omwana yeah aigo bano apart from mwana nabo muntu nde wensi buna ichengo nyoro burero bwa measles yes okay oborero bwiga wa measles buna nachaka liko gotebiri tangani nganiga measles it transmits in it is a respiratory tract infection it starts from the lungs so ekere ya chakirega oborero bwiga mbobwate enjera bo kwambukira kwa mfano omuntu bobwate konyora bwate rashes asomo yes na ende rashes jiga nabo konyora maybe umuntu nabwate rashes but tamanye tigo se measles ko senini but rashes jiga chiko contact na somebody obwate maybe some injuries on the skin nabo chikwambukira na ende umuntu enjere ndabo kwambukira nelinga umuntu nabe konyarekana okoroire chi eye drops siria ntunyo tenga ran covid, that is how it came yes but rende kero kurigere measles also nabwe kwambukira wetrembeo yes ebintu buna sharing drinks inaba bade ko yes deep kissing and ebintu nebinge moso contacting omuntu obubwate yeah ngwata na burero bwega nigo bokoretwa ne virus yeah kwane ranga kigoriye virus yene kikoro kunendo ye gare yake okay virus yega korokunga mobi virus familia korokunga mobi mobilivirus na inde kero kurigeri virus ko tatengo burero bono bwe virus kero boko so somobere go so se RNA bole na single stranded RNA yemetinga kero bwa so boko so samanyinga kero bwa so samanyinga Oborwaire oboiga kobo treat is very hard because maite kero oborwaire aswera sa manyinga ime cells, red blood cells, that is where they are found. Fighting this, it will be difficult for somebody. So it is good before you okay na ndimono sabana na kyo konyora mono to tenga it is a free vaccine or konyore vaccine so that you prevent it to prevent you and to prevent you spreading to others yes abone kero ya nyar kana no muntu nabwate oburiro bwiga bwa measles ikange ngana na kyo buriro uburaire kwambukira so yonde tebena nabwate na gukwaniri gose twasheire bintu gose twasangiro rege kombekia mache how long wobo take kwambukira gose ni immediately nabona now kwani rero after some time or after a day no okay oborwero bwega kwambukira gusego cha kumanyanga umuntu obanyawalire kurwa so umuntu nde it takes 14 to 21 days so that kwamanya ko chaka korra signs chirina hote na bokorra signs maybe obugenga no burerwa measles but it is not abonya umuntu gusekwa umukira ntubwata marwera mange yo kumuka so mubere bunabono ndubwate
a chicken box. You can maybe not differentiate. Asenge njongo nyorore ngoborwire oboiga bogocha the same way. Chicken box. Konya umuntu akumuko mwana akumuko mubere so muntu manna bakumuko mubere. But rende oborwire oboiga utakubumanya you take 14 to 21 days. Ngoro tore abantu baroro konyora bari at high risk yo konyora oborwire oboiga no wate bana bomuntu onde bwensi akonyora lakini kuna abantu bari yo konyora bari at high risk so konyora umuntu bwatu oborwire wa diabetes osipuro ire bonde ori high risk yo konyora oborwire oboiga so bwa gukigima abantu kyabura kwanire. Okay, abantu mono bakuri konyora koba bari more highly in bad situation maybe because konyora oborwire oboiga. Number 1 no mwana obogoire na nginanda. Gose omwana obwata less than 5 years. Infants or children below 5 years. At the same time, abantu bale beyond 20 years, they can also be infected. Number 3, abantu bande bakoba mono haile maybe bale koba nyorboriro boigan na abantu bale mosiba pregnant women. Okay. And the last one abantu nabaro bale immunocompromised. That is HIV. AIDS maybe umuntu nabwate borwere bunabono TB nini such. Yes. Abantu bale mono abantu abane nabo bale mo haile kanyoro borwere. Yes. Asante sana ndeturaenda sumutumo komoke tokwira no chutumanyia mangi. Mwancho muri bano nogendrete koiwani gotogendrete gukwanire borwere bwa measles na daktari aberega gutumanya measles no borwere bokoretwa ne virus gose ebinyinyi ase omubere bw'umuntu na mono bero gotena abana inse myaka 5 na bomono bakonyoro borwere korende no borwere borache ase muntu de bwansi no borwere bo kwambukira bona ndeturagenda sumutumo komoke go ekero togocha kwirana na chigo tumanyia amange complications choborero bweganchirichi na chigo tumanyia na ki bokolinko diwa ase chinyagatari na mono chinchera chowetanga korwase okonyora oborero bwe bono mancho mugereri togasa guskare kwirana tore. Ndizi TV Obwansu Gusii. Laboratory ya Dynapath nige bwate evirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugweta mbukono bunarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari itumu na atori tukurira marwiri na malaria kuri turi sukari twapima blood pressure kupima tori kidneys kupima tori liver function test zonse bokora nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology abo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bwa mabere, arthritis na yanda mange boigon korenka bale omubere bwensi asa marwiri buna prostate cancer asa mange batalire imeyumo chobosongo asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Spexels Opticians abobara sekliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobomanyi bweigoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza.
asomo chio Kisii nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House Kimathi Street Mbarabare na Java House asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chio Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otagetobo koreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV Obwansu Gusii. Mwanchumurira ndengo kwarigania togendere gusanga togendere koigwa mangiguru yuburiro bwiga bwa Measles chinga kiechigana nende tukumwarigania mugeni gweri tukoria rero irio togendere kwimanya amange karibu sana nainde asante mbia mano madam twabire tugukwanira iguru ya Oborwaire bwiga watumanyiri buna undi bwensi nabakubonyora na kiboko iregeka gusina kiboko ambukira ase mubiro mwanya bantu abona kero muntu adodire gusine biorokerera buna wataina skin rashes nebinde binge ochire utari gusine nyagitari tumanya ngo ebipimo biri gose chinjira chigo tumbeka elio koringoria kwene kyo muntu yego Oborwaire bwatano bwa Measles. Okay, mbia mano mwancho mategeri naende soko irana seri swali mneli mbia mano. Madam Evelyn gentonda ansako nyara ngo kotevinke linga ki. Oborwaire oboiga ekero mo ipio muntu anyara ko baga korekana chisendi bune chiga ko iratura manyinga. Manyinga yagenda pimwa twara gusina bwate binyinyi bya like HIV AIDS maybe binyinyi bona bya Measles. Then naende ngo chatore muntu kero muntu maybe bona kero konyoro muntu abwate rashes chiria ngo chi scrap tole ngo chi restore maybe go chi scrap then you do like maybe you take a tissue that is on scrap in choka and water test maybe if it is a virus then you kwa treated. Yes. Iko na manyingo kanande nande kendenke na maybe urine sometimes we can take. Abono bipime byakori yene kiweke maine umuntu nabwato Oborwaire bwa Measles bwata na mbori ko ba treated lakini manyete muntu takora nyagetari apimu ate iguna no bwato Oborwaire bwa Measles gendaka achinjera nchiro agokorera gose bintu mbira agokorera eria ogendo nyako ku treating kagari. Yes. Okay, Oborwaire bwa Measles okay sometimes ngo swabura somo bere ekara gwasoira somo etwanyore ngo muntu ya maine na barwali to Oborwaire buno boiga there is some medications yakoegu gose chindagira nchira gote gose utati atumeke ili tachikonyara kwa baga ko geko end up komwa effect then Oborwaire boiga ekero ko borigere mono sabantu bali banyorete vaccine they are more better than those who did not get because it may lead to death. Yes. Chindagira nchiri checho rakwanire cho ako munda ataiwa chikonya koryanga je bono muntu buno yiga komo atore chindagira chibwate fiber that is maybe chi fruits china cha chinkonyora also that chichikomo make immune ya ebe strong so that anyara kabaga ko gain maybe heal. Yeah. Igori ogori ndinde ryosi ndi yako egupiko ndege. Rio ndira toka ndasoko kotenga maybe rio gondro but some you can make some medications. Yeah. Mindo kibirio muntu abwente gukora ekero ya nyarikanira nabwate Oborwaire bwiga riria tebigu gose achirinya gitari oringori wonyorekanira nabwate ochira sichingo tebigu gose ne chindagira kuri mindo mbira bwente gutigana pikokora use wa avoid gukora mindo kibira kwanira. Okay, number 1 omuntu wikabe in a separate way wikabe segregated. Omuntu yiga wikabe with a mask because eye drops chiri nabajira nsanga kwa chikogenda somuntu mungao. Omuntu yiga tatakirigo cover in a group of people. You ogwerusia sabantu bona ayo takiro on your own. That is maybe tokonyero ne achite ya corona dwa tebanga okoba quarantined. Yes. Mbia mono kwa bere kwandira buna Oborwaire bwiga mbobwati bugwene bonde bwansira kiningo nguna ndata na ira gosino mwana betu vaccine ya Measles. Ji vaccine njiroro cha Measles. Okay, ji vaccine njiroro that is why natanga ki before that's why okoba mono buna bayiboli ekero ko gende clinic yo
are told omwana oyo emetinyi nera before atara kule metinyi iyo sindani ya measles ya wetera. Yes. Igo after nyore ta kwenda konyora sindani nende ya measles ya. No, ekero kwa nyore maybe totebe kwa nyore sindani ya vaccine you are done. Munyarikanire kwa nyoro umuntu abantu mbaroro na binadamu tore bachite gusierera gosene binto yaro kandi umuntu yorole science yikigaso mu biroye onya gusierera kwa nyoro measles yego sino mwana nabwate measles kwa nyoro yabere gosina sige kaso mu biroye ngo chichingu chiri yareta any complication in the body of the. Yes. Number one, this disease is a very dangerous disease because it can kill. Number one, ego oborwero bwegege ntobogo kora ekero bwasoira somo birnainde bwabere for long ngo affect the brain. It damages the brain. Yes. Naende no aneli yoli omwana ngo bali affected. Then this may lead to death. Maybe muntu nabanyoro bere gosine balimo muntu bere gosine nakikwa bwango muntu arogetu akintali oboro gibona to so akongacha kindi kionsi lakini rende no gota take risk before. Ase vaccine te ngore maiga se vaccine irkwata na nabo abantu bente ko betu gose before muntu ki umukungu ore murito nanyore vaccine ya measles. No. Ose muntu ki utabwene twanyore vaccine. Okay, a vaccine is recommended for young. Ekeroro moke gukina. Igo muntu manene tabwene twanyore vaccine. Abone teto ke dasa mangana ya prevention measures ibintu byose binde to bikwanire biri umuntu abwenta gukora iri wetanga kurasa konyora uburero bwega kwa measles. So wetanga egente ketanga ninda sanga tebanga umwancho mategereri. Number 1 gotaka koba tonyora uburero bwega. B mapema nyoro vaccine. Number 1. Then tiga go segregate na sabantu bara abange maybe montago sneeze nini kukoa yoyote. Ke kura sabantu tema not to contact others, maybe nabakonya umuntu kwa to basago kunana nabantu mo. Yes. Ekero umuntu abere gosabere diagnosed buroro bwa measles tatebo obere ebintu mbro byabere recommended yachigo korekera ngagari ekikange nganana ki abwine tekwera nasinyaritari gosabwente ko ba kumanya buna bono na bere free ko ba in contact nabantu yakwera tugocha ko baye we quarantine forever obviously burero ngo ikabura asegete bwakya okay, you need to go visit maybe a facility. You visit a facility each and every month so that onyakoligereribwa nkogende more than even 3 months but rende karo ya ikire baro ringa signs you cannot maybe spread osonora so correct yons then you are told now you are free. Yes. Yobona boko ba free o correct yons yase. Yes, so long as ba realize ringa kekaro abanyitali ba koteringa bono you are now okay. Abono ndito ase amangana yo mweri okwanire ebino no kuigwetikendegero twatikire risk iguriburo bwigabwa measles na bogote umwanchu murigeri abega kumanya. Okay, umwanchu mutegereri mbiya mona so botegereri watoire measles no burero mono na endege ntunda nyaka bangote y'abantu mono bangina balia tunyara ko batoko ligereria mapema elinde oborwero bwega tunyara ko batoko bokora na ende ncherende tunyara ko batoko advice abantu bonse se community wherever okonyora I visited the facility tiago treat oborwero bonde bwezi ngakagicha kwanyoranga oborwero ngangwa igubo beigo yenda nyakitali olingo ligwereseru so that kwa maliogo are recommended for that. Ase kediro kwanira mangana prevention ninge tu kwanira mangana ya sharing clothes maybe gusanga chianga no montongo irere montongo nyoro kwa measles. Exactly, it can. Yes. Asa sengencho ya rashes because of rashes naboko nyora maybe bono monobuna bono rwanga tatebe kwa mfana guse skin diseases titakiri gusanga yanga na monto yoga maybe bunabegete yanga yae nae kwa vekira liberera liria abali go affect you end up getting that disease. Asante sana. Mwanchu muriri
bono na kwa biro ko yuno burero bwa Measles twabere to kwanira daktari oberega gutumanyia amange ko rutwacha gitumo chaka no burero bokoretwa nebinyinyi asomobere anene bokubwata abana bakekore ndo demwensi nabakobonyora ari mono no biro gutumanya na kibogo cha somobere imbioro kereri mbiri bie bibuna kwa yunto bwate ko twara skin rashes nema negative biro kereri binde na mono bere atana chira bakori ngoro burero bwega no korusia ebipimo bya manyinga elio koenekia umuntu gusinabwate Oborwaire bwiga bwa Measles bwene mboyo buna kwa igure ekiro umuntu abwate nebintu biria gose korengana n'abanyagitari n'ababere bakumutebya nero bwente kumanya ninki abwente gukora wetanga kurwase bintu biria gose mwe kurwase nyagitari elio etange tabsa konyora Oborwaire bwa Measles bono mwanchu murigeri aiga no towika omwerio bumurobere bwo kumenyokuya ngo gwakirangambya mono ase ogusanga amo 9 nyoro na sesemo ya Facebook nabo kwendera gotonyora wetera Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube gotonyora wetera Ndizi TV News pego nabo gusanga ribodi ya wetera se number erase screen gagu elio togendere gusanga nabo igo gosebiwa amanki uno murobere koletwa sore 9 Evelyn Osero kukuganiria uburigeri burobya